Já, það er þetta. Já, ég vil byrja að þakka því fyrir þetta tækifæri að fá að tala hérna. Þetta er verkefni sem ég hef verið að vinna í nokkuð tíma og hérna er í raun að veru ekki lokið. Þannig að það sem ég segi hérna, það eru kannski ekki endanlega niðurstöður og það eru allavega mínar hugmyndir og ég svona vonast kannski eftir einhverjum viðbrögðum frá ykkur eða hvort ég hafi einhverja skoðanir á því sem ég að segja það sé allt tóm vitleysa eða hvort það sé eitthvað vit í því og svo framvís. En sem sagt titillinn á þessu fyrirlestri við skulum rofa rambinn, hann er sem sagt tekinn úr einhverju barna þulu. Þannig að ég var svona að reyna að tengja við efnið. Nú þið veitum það örgulega flest ykkur sem eru hér að módel eða leikföng eftir hvernig menn tólka að þau eru sennilega jafngömul manninum og þar á með að leikir og það er til dæmis eins og dýrin, þau leika sér og leikir eru taldir hafa samfélagslegt og uppeldislegt hlutverk. Platón og Aristóteles, þeir sögðu að leikur ætti að vera undirstaða alls náms og ætti að vera skemmtileg, þannig að þeir hafa verið tölvöld á undan sinni tíma. En bara svo hlaupa aðeins yfir þetta sem er á myndunum, þetta er sem sagt bara svona til gamans. Það er þarna Science Grotla sem ég sjá hérna, neðst til miðri, sem er sannlega skorin út úr víði og mannsmynd frá sænskri steinöld. Þetta var svo það elsta sem ég fann. Ég var nú gendunar endur að segja frá því að þetta myndefni sem ég er með, það er svona flest stólið á netinu, sumt er að skemmu og sumt er bara netinu. Það er einhver ein mynd upp úr íslengu sjávarháttum og svo ef ég tekið þarna líka eitthvað slatna myndum. Já. Nú það hafa fundist töluvert að leikföngum, já töluvert að nú ámikið sagt hafa fundist leikföng á Íslandi og þetta er svona sýnisorðna þeim, en það sem ég vildi sagt hafa, það er að ef maður ber magn eða fjölda leikfanga saman við fjölda annar að muna, þá er það hverfandi. Ég er svo sem engin fornleifræðingur, bara amatör og maður getur sagt spurt sig að því, já, af hverju eru þið svona fá og voru börnir svona ósýnileg eða hafa þau ekki varfiðist eða hvað er þetta. En allavegna þessar myndir sem að því sjá og þarna myndin, þær hafa verið tólkaðar sem leikföng. Það er líka hægt að tólka svona litla mannamyndir öðruvísi, til dæmis að þetta hafi, ég á ekki við þessa myndir heldur fyrr í tímanum, að það megi tengja það eitthvað svona trúariðkun og sumir hafa haldið fram að brúður hafi uppalega verið einhvers konar guðir og svona þróast innan gæsalappa yfir í að vera leikvöng. Og hér eru bara dæmi leikvöng sem hafa fundist fleiri, það er hérna Öxi, hún er frá Stóruborg, þetta er nú allt frá Stóruborg, frá 18. og 19. öld, er frá 18. öld, árar og spaðar og svo sverð, sem er nú reynd það brotin í sundur. Þeir sem hafa skrifað svona leikföng, þau hafa talið að bátar og þá sverð, síðan einn af þeim munum sem hafa haft uppeldislegt gildi. Nú hér er lítið hústýr sem að gæti hugsanlega verið tófa, ég veit það ekki, og klifberi alveg pínu lítill og leifar á meis og svo þessi fræga gríma sem mörgum finnst mjög spennandi sem er líka frá Stóruborg. Nú þetta er nú bara svona smá inngangur og ein af þessu spurningu sem maður velti fyrir sig þegar maður fer að skoða svona hluti sem að menn halda sig í leikum sem komið på jörðinni, hvort það hafi eitthvað heimildagildi sem eftirmyndir af einhverju raunverulegu hlutum. Það er náttúrulega sést þá á þessum myndum sem ég er búinn að sýna, þarna upp úr jörðinni frá Stóruborg og Hólum og Reykjavík, að það er raunverulegt.
Það í mismiklu mæli. Það til dæmis hérna eins og svarthvítamyndin sem reyndar stólið frá þjóðminjasafninu á Sarpi. Hún sýnir bát sem eiginlega bara nákvæm eftirlíking af árabáti. En báturinn hins vegar sem við hlýðin, það eru ákveðni drættir í honum sem að sýna að það skip. Þannig að ég held það að þetta geti sem sagt verið mismikið, menn ganga misjafnlega langt í sem sagt að apa eftir fyrirmyndinni. Já, nú hérna annað dæmi. Það vegsmiðu framleitu bíl sem er hérna litmyndin sem er bara svona smækkuð mynd af bara raunverulegum bíl. En svo aftur svarthvítamyndin, það kassabíl, sennilega frá því 50-65, ég veit ekki, reyni svona aldrei skrönda þarna út frá bílnum sem í baksýn. Og þá sem sagt, gríðarlega mikill munur á milli hérna leikfangabílsins sem er í lit og svo aftur kassabílsins. En þetta er bæði að vera bílar. Þannig ég bara svona að taka þetta sem dæmi til að sýna hvernig að þetta getur verið mismunandi varðandi leikföng eða brúður eða hvað það nú þó að það eigi að vera hvort tveggja. Hérna annað dæmi, þarna til vinstri, það maður frá Reykhólum og það að sjá hann nokkuð vel, það sem sagt fötin og hárgreiðsla. Svo aftur myndir sem frá Stóraborg, hún aftur á móti meira svona skematísk. Svona færri smáatriði, það svona enn eitt dæmið. Og hér þá fyrsta bátslíkani sem ég ætla að kynna til sögunar og þau eru sem sagt tvö eins og ég sagði áðan og það aðal efni þá þessa fyrirlestrar. Og þetta líkan það fannst við uppgröft í kirkjugarði og haga á Barðaströnd og kom upp úr reyðum lögum, þannig það ekkert að tíma setja neitt út frá því. Það þá hugsanlega hægt að gera það eftir einhverjum öðrum aðferðum. En þetta óvenjulega glæsilegt módel, geysilega vel gert og flott hlutfall í því og bara elegant, vill ég meina. Og já, nú misti ég aðeins þráðin fyrir gefiði. Skulum bara halda áfram. Þessi bátur fannst fyrir, þann fannst fyrir svona 12-13 árum, held ég. Nú, hér eru fleiri myndir af þessum báti frá Haga. Hann sem sagt, þessum samsvara sér mjög vel, ef svo ég sjá, hann flatur alveg á hliðunum og maður getur séð eftir hann svona aðeins brittar á hérna förunum eftir hérna tóli sem hann var skorin út með. Ég held það að þessi bátur, hann það velgerður, hann getur alls ekki verið búin til að batni, heldur hann búin til af ykkur sem hefur verið mjög skurðhagur. Ég held að það sé alveg nokkuð ljóst og því sjáum þarna á neðstu myndinni hvað þetta mikill glæsileik í öllum línum. Og hér eru enn fleiri myndir og á miðmyndinni þá svolítið skemmt á botninum. Það ekki í skorinu á kjöl, hvort sem hann hefur verið með kjöl eða ekki fyrirmyndin eða því að það að ræða. Og þetta ekki svo gömul skemmt, myndi ég halda, heldur kannski hefur þetta komið upp við uppgröftin eða þegar var að taka gröfina í kirkjugarðinum. En það liggja ekkit svo miklar upplýsingar fyrir það nema að það fannst þegar var að taka gröf. Og hér eru smáatriði, það hérna á myndunum, hérna eftir myndunum, þá mótar aðeins svona eins og fyrir hnífil sem hefur skorin út. Sjáðu það? Og það hins vegar ekki að aftan, það á neðri myndinni. Og hér eru nokkri punktar sem ég hef sett á blað um bátinn frá Haga. Og fyrsta spurningin getur þá verið, af hverju kemur hann úr kirkjugarði? Og ég held að það sé svona ýmsir túlkunarmöguleikar,
fyrir hendi með það. Það til dæmis hægt að láta sér detta í hug að það hafi einhver verið með þennan bát í kirkjugarðinum og tíndónum eða þá að hann hafi fengið að fylgja með einhverju barni sem að var jarðsett og þeir sem hafa verið að tólka að skrifa báta í gröfum hafa svona lagt inn í það svolítið svona trúalegt inntak þetta sé svona táknrænt ferðina yfir í döðra heima. En ég held að þetta sé leikvang og þetta eigi sér raunverulega fyrirmynd og ég kem aftur að því á eftir. En ég ætla að fara yfir bátinn, hvernig hvaða eiginleikan hefur. Það eins og ég sá að myndunum hann langur og mjór og það eru gríðarlega mikil halli að lota á framstæðinu. Ég hef aldrei séð svona mikil lot eða halla á framstæðinu á neinum báti sem ég hef skoðað hérna á Íslandi. Það eru líka lot á aftan þau eru minni og það er mjög mikið miðrými í bátnum og þóftur sem er sem sagt bara alveg í endanum. Hann er svona 12-13 cm stór og svona 2 cm á breidd cirka. Já, afsaki, ég glemd að segja ykkur frá því. Það þýðir það að með svona stóru miðrými þá hefur alveg örugglega verið hugsunni verið þannig að það hefði átt að flytja í honum eitthvað. Þetta hefði verið einhvers konar, já, það hefði verið ætla til flutninga og þá sennilega sést einhver farmur því að þetta er svo mjór bátur. Það er til alveg góð dæmi flutningabáta sem sagt frá bændasamfélaginu sem eru miklu breiðari og flytja miklu meira. Það sem að slær mann með þennan bát, það er sem sagt hvað hann mjór og hann ekki geta tekið neitt ólega mikið. Nú, báturinn hannaður til að vera ganggóður, hann sem sagt með svona kvaststefni og mikið lot eða halla á framstefninu og það því þannig verið með frekar stuttan kjöl, þannig það hefur verið minna viðnám. Og ég held að hann hafi geta verið í ganggóðu þó að það hafi sem sagt bara verið róið með 2 eða 4 árum. Hann gæti hafi verið valtur, verandi svona mjór og það er spurninginu hvort hann hafi verið róið einhendis eða tvíhendis. Ég veit það ekki en það er svona eitthvað sem ég varpa fram. Nú að því hann kemur aftur þessu svæði, þarna sem að Valallinn er, á Barðaströndin þá var eitt af því sem að mér datt í hug að ja, er þetta eitthvað bátur svona sem að minnir á árbátana eða sem að þekki frá Skandinavíu sem eru svipar í læginu og menn ítir áfram með prikum. Það er svona ein hugmynd sem að ég kasta fram. En ég held þó ekki, ég held sem sagt að þetta fyrirmyndin sé sennilega bátur sem að nota til veiða. Og þess vegna er hann svona í læginu og þess vegna hefur verið lögð svona mikið áherslu á það að hann gæti verið ganggóður. Þannig að ég sem sagt held að fyrirmyndin að þessum báti hafi sennilega verið bátur sem var notað til veiða og þá hugsanlega selveiði bátur og ég setti þetta inn að sviga hvalveiði bátur. Það er svo sem ekki er útilokað því að það er vitað að hvalir, sérstaklega svona ungar að hvalakála þegar voru veittir innan fjarða og sem sagt bændur réru upp að maður kostið á skutlunum báðu svo bæði svo eftir að dræpist og blóðveitrunnið einhverju. Nú, þessa mynd sá ég fyrir mörgum áratugum í íslensku sjávaráttum og þeir lengi vera með hana á bakvið eirað. Lúðvík Kristjánsson, hann vekur ekki neitt sérstaka athyglán en bendir á okkur aðra mín, segir þetta sé svipaði bátar, en ég held ekki. Ég held að þetta sé, sem sagt, veiði bátur. Maðurinn stendur fram í stafnum og heldur á skutli. Og svo hann ekki stær í baksýn, þá sést á annan bát, þar sem að líka er maður með skutul í hendi. Það eru til einhverjar skriflegar lýsingar sjálfveiði báta og talaði um í heimildum að hafa verið til sérstakki sjálfveiði bátar og því ég til dæmis lýst í frásögnu frá Norðurlandi og þá er sagt frá því að menn hafi staðið upp í sem sagt barkanum eða framalí í bátnum svona eins og er þá þessari mynd. Þannig þetta er mín tilgáta.
að þetta sé fyrirmyndin á hann sé vestfjörsku selveiðibátur. Nú, ef maður fer svo að leita að einhverjum hliðstæðum, þá datt mér í hug sem sagt, þessi bátur sem heitir Vigur, og er oftast kallaði Vigurbreiður, og er eitthvað svona rúmlega 100 ára gamall minni mig, og það sem að þeir hafa sameiginlegt, það er sem sagt hvað stefnið hallast mikið. Þetta kallaði Lúðvík djúplag. En á vísu er hallinn ennþá meiri á bátslíkaninu. Nú, ef maður lítur eitthvað í kringu sig í nágrannlöndunum, ég hef búin að skoða hérna efni á öllum Norðurlöndunum, og þetta er svona það sem að kemst næst því. Það er þarna upp í horninu, vinstra megin, þar er bátur frá Álandseyju sem er svona frá svona 1200-1300 minni mig, og svo er þarna tveir inuíta bátar, vinstra megin þá er kajak og hinum megin er einhver annar bátur sem að virðist vera gerður úr plönkum. Og ég er ekki að tala um það að þetta sé sami bátur per sé, heldur er ég að tala um formið, þetta langa, mjóa, þunna form. Og það er ekki að segja annað en að þessi tveir bátar þeir minna á bátslíkani þá frá Haga, hvort sem að það er einhver svona menningalega áhrif eða eitthvað sem er sprottið sjálft hvort á sínu staðinu sem að ég hallast nú frekar að. Og svo er hinn báturinn, hann er frá Stóruborg og er líka mjög merkilegur, og Stóruborg undir Eyjafjöllum, og hann er skráðurinn í safni ára 1987 og er greindur til 1500-1600, þannig það er góð aldurssetning á honum miða við hérna bátinn frá Haga. Nú, hann lítur svona út, hann er sem sagt svipa langur á hinnbáturinn, hann er svona 10-12 cm og svona kannski 2 cm á breidd. Og á efstu myndinni þá sem sagt sést ofan í bátinn, hann er brotinn þarna öðrum megin, og síðan eru til endanna á bátnum svona eins og smá, já, hvað getur maður að kalla það, svona fletir sem maður gæti hugsanlega haft til að sitja á, ég veit það ekki. Og það sést líka að á miðmyndinni að framstefni, það er sem sagt hægra megin, það er aðeins tálka til, og svo á neðstu myndinni þá er sem sagt botnin. Og það sést á þessari mynd að báturinn hann er þver til beggja enda, eða líkani skulum við segja. Og það sem að ég les út úr þessu, það er það að þetta er miklu klunnalegra gert og svona grófara allt, öll vinsla á þessu heldur en á Hagabátnum sem er eiginlega bara, eins og ég sagði, bara hrein snillt. Nú, hérna sést á efri myndinni afturstafnin og þessi pallur sem er þar, og stefnið er það er þvert. En framstafni, það sést aðeins og það líka það er líka þvert, en það er eins og aðeins verið tálka til þess að gera það mjórra. Nú, annað atrið sem að vakti mikla athygli mín, það er þessar skorur sem ég sjá í bátnum sem eru á ekki þvert yfir bátnin, heldur á hliðunum. Það er ekki verið skorið hérna yfir. Það getur vel verið að þessi bátur hans sé mótaður af efninu. Þetta hafi bara verið eitthvað spýta sem hann hafi fundið og saga til endanna og talga svo aðeins til. Og eða þá að þessa skorur, það er eitthvað sem hafi verið gert í það á meðan að spýta var í einhverju annari notkun. En það er líka hægt að spyrja sig að því hvort að þessi gert til þess að það verið auðveldara að talga til. Ég sjálfur sé svona þegar menn er að talga til hluti, að menn gera svona smá skorur í og svo ég sá við, þá hafa menn betru vald á því sem þeir eru sem sagt að talga, og það hafi þá átt að gera svona mjórri í botnin. Ég veit ekki um það, en þetta er bara svona sem að hérna eitt af því sem manni getur dottið í hug. Þannig að það er að spyrja sig þeirra spurninga eins og því sjá hérna neðst, er þetta
á þetta mótil sé raunverulega fyrirmynd eða er þetta leikfang sem aldrei var lokið við? Ég veit það ekki, en sem sagt þetta getur líka verið hvort tveggja, bæði raunverulega fyrirmynd og leikfang, en sem hafa aldrei verið klárað. En bara þess að sýna ykkur það að þetta form, þar sem að báturinn er sem sagt þver til endana, það er eitthvað sem er þekkt þó að hafi ekki fundist á Íslandi, hérna á þessum gamla bátum. Þetta eru myndir sem eru frá Skandinavíu, allar frá Svíþjóð, og þeir kalla þetta flateka, sem þýðir bara flatur bátur, þannig að hann er þver til endana, hann er alveg flatur í botnin. Og þessi hérna bátur sem er neðst, hann er með svona pöllum eins og ég sá á myndinni sem var áðan. Þannig að ég hef raunverulega ekki komist að endalegri niðurstöðu með þennan bát, það er svona ennþá í vinnslu. Nú ef maður reynir að svara þeirri spurningu hvort að þetta sé eitthvað ný bátform, og ef maður lítur þá til þess að einhverja gamalla heimilda, þá eru bara hérna dæmi. Og einn báturinn sem er hérna lengst til hægri, hann er sem sagt frá víkingaöld, og hann hefur svona ekki kannski ekki sama form, en hann hefur verið mjór, en sennilega hefur hann verið breiðari. Þannig ég er ekki viss um að þetta sé sami báturinn, ég held frekar að þetta sé annar bátur sem er líkari þeim sem að fundist í Ásirbergsgröfinni. En flesti bátar sem eru þekktir á Íslandi, þeir líta út eins og þessi bátur sem er þarna tilgáta bátur eftir tekningu frá 1772. Þannig að mín niðurstaða er svo að þarna sé raunverulega eitthvað nýtt. Og þá takka ég fyrir. Það kom áfæst að kjála fyrir þetta. Það er kannski tími fyrir eina eða tvær spurningar eða athugasemdir. Eða eru komment? Já. Já, takk að þér, Ágúst. Þú nefndir hvers vegna hefði fundið í Kirkjugarði. Já. Bærin í Haga stóð áður austan í Kirkjugarði. Og nú er þú að lengja að stækka Kirkjugarðin út í gamla bæjarstæði. Já. Hann brann, bærin brann hjá Davíðsgerði, sem var þar í Rók 18.19. aldar. Og þá var hann ferður okkar sem hann er núna. Og sagði hann Bjarni Haga í sumar að það kemði mjög, það var oft tekna grafið þátt og kemði mjög oft unnanlega frá þessum grunum. Og ætli bátinn hangi verið bara í torfum, í róðum, í gamla bæjarstæðinu. Já, það er það sem ég veit ekki. En miðað við það eftir sig að ég hef fengið þá átti þetta að vera allt. Já, það er mjög gaman að vita þetta. Hvað er fyrir? Fleiri? Nei? Ok, þá þakkaðu bara Ágústi kjörlega fyrir þetta. Hörðu, þá er það næst Helgi Skúli Kjartansson, sagnfræðingur og prófessor við Menntavísindasvið Háskóla Íslands, og hann ætlaði að vera hérna með orra vésteinsinni.